ฮัลโหลเช็คมาต่อกันวันนี้เมื่อวานถึงไหนแล้วหาเรื่องเอาตาชื่ออะไรวะลืมเอาตาเจ้าของร้านกล้องออกจากร้านสกัดที่ A guy in a uniform. Seems to be a security ก็ guard. จะเป็นรปภ Someone who guards over other people's money for money. The pinnacle of our society. I don't want to speak to him. ไม่อยากคุยด้วย If it felt like ไม่ some รู้สึก casual ว่าจะคุยอะไร conversation, I'd watch a talk show. คุยกับบีบ้าดีกว่าไบบ้าคุณนายไบบ้าเป็นเมียเจ้าของร้าน Psst, Mrs. Biber. ไบบ้า Just a moment, please. รอแป๊บนึง Yes. What can I Okay. get you? อยากได้อะไรเหรอคุยเกี่ยวกับร้านฟูลเลอร์ชื่อฟูลเลอร์ I no longer work for Fuller. ผมไม่ได้ทำงานที่ฟูลเลอร์แล้วดีแล้ว I don't know what's going on between you and Fuller, ไม่รู้ว่าเกิด but เรื่อง I've got กับ nothing to Fuller do with it. Mind if I ask you a few things? จะถามอะไรนิด If หน่อยได้ไหม it's ครับ not going to take too long. ถ้ามันไม่ใช้เวลาเยอะไปนะแค่เนี้ยทำอะไรไม่ได้แคลรี่ถามเรื่องคนตายอะ Can you tell me anything about Carrie? She's supposed to have killed herself. ฆ่าตัวตายใช่ไหม Carrie. แคลรี่เป็น She was a really sweet girl. เด็กน่ารัก Always ready to help. Always friendly. เฟรนลี่ She wanted to open a kindergarten here. อยากจะเปิด There's not much in the way of childcare Selalu around here. Parents have to take their kids for miles to find a place. She was such a lovely girl. She still had her whole life in front of her. I saw a photo of her in Fuller's shop window. She was really น่า pretty. รักมากเลยเห็นรูปที่ร้านฟูลเลอร์ I แล้ว only know. น่าสงสาร How do you mean? It's not important. ไม่สำคัญหรอก Too late anyway. สายเกินไปแล้วล่ะสายเกินไปเรื่องอะไรอ่ะบอกว่าแคลรี่เป็นคนน่ารักนะชอบเลี้ยงเด็กผู้ปกครองชอบให้ไปเลี้ยงเด็กที่บ้านแล้วก็อะไรวะอยากจะเปิดสถานเลี้ยงเด็กรับเลี้ยงเด็ก What can you tell me about Bedford? I grew up here. ฉันโตที่ Guess นี่ I always wanted to move away from here. But, well, that never happened. I met my husband when I was 17, อายุ17เจอสามี and we opened the diner แล้วก็ here. เปิดร้าน It เนี่ย was a wonderful time. Ah, yes. I couldn't have known then that he was so... That he... I have to get back to จะ work. กลับไป You want คุย anything ถึงเรื่อง else? สามีบอกว่า ตอนแต่งงานก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นแบบคนดุอะไรกัน They got 2 or 3 people working in the kitchen. One of them's Mr. Biber. Mrs. Biber works out here on her own. Looks like she really works her butt off. ทำงานตลอดเวลาเลยหัวสั่งก็ไม่มีอะไรนึกว่าจะแบบว่าจะมาสร้างเรื่องให้ไปเอาฟูลเลอร์จากร้านได้ไม่มีอะไรให้ร้าน A red, white, and blue string of lights. ต้องไปหารูปถ่ายในกล้องแล้วมี My SLR cam. Honestly, ไม่มีอะไรถ่ายฟูลเลอร์ต้องเอารูปถ่ายไปอะไรวะไปโชว์ให้ผู้หญิงคนนั้นดูอะชื่ออะไรไม่รู้อะ what would I want there? I keep my distance from the ไม่อยา police. กอยู่ห่างๆอยากอยู่ห่างๆตำรวจด้วยเทเลโฟนเวลาเดินไปด้วยปกติถ้าไม่มีอะไรอะมันจะยืนแบบแล้วก็บอกแล้วนะโทรศัพท์ของอย่างนี้ A coin-op telephone. It says out of order. เสีย If I was needing some small change, then I might take a closer look at it. But not right now. โทรศัพท์เสียถ้าอยากได้เหรียญเดี๋ยวดูไปแค่โทรศัพท์ว่าที่บ้านมีอะไรบ้าง
โต๊ะทีวีซิงตู้โชว์ display cabinet ตู้โชว์ There are pictures of me and Mom in the cabinet. I can't see any pictures of my father here. Mom มี hasn't แต่ got รูป many แม่ of กับเรา him. ไม่มีรูปพ่อ I guess the memory of his death is too painful for her. When I was a child, I always wanted to know who my father was. Mom told me about him and finally showed me some pictures. ตอน That เด็กๆ was ก็อยา the กรู้ only ว่าพ่อ time เป็น I've ใคร ever seen pictures of him. แล้วก็อยู่ดีแม่ก็โชว์รูปมา พ่อตายแล้วด้วย Mom watched whales with this telescope. This is a แม่ whale ชอบใช้ก region. ล้องเนี่ยดูปลา The วาฬ whales swim past here twice a year on their route between Mexico and Canada. A nice one. Quite classical. And it looks quite expensive for Mom's taste. You can swivel the telescope on the tripod. And hey, there's a compass attached to the top to show the direction you're looking. มีคอมพาสมีอะไรว่าเข็มทิศแปะ A อยู่ด้วย nice one. เราหยิบเข็มทิศได้ปะเนี่ยมันบอกว่ามีเข็มทิศแปะอยู่ด้วยที่เทเลสโคป A ซึ่ง nice กดได้ one. เรื่อยๆน่าจะต้องใช้อะไรกับมันนะปากกาเหล็กนี่ก็เก็บมาเรื่อยนะไม่รู้จะใช้อะไรบ้างหารูป I ate some of it. โรโต๊ะกลางมือ There's no choice. I can't believe I've got to scrabble around in my mother's private things so the damn ไม่อยากจะไป insurance ยุ่งเรื่อ company ง doesn't let it แต่ว่า die. จำเป็นจะ I ต้อง mean, what are they gonna do if I can't find any proof that my mother transferred that money? ไม่อยากไปยุ่งเรื่องของแม่แต่จำเป็นต้องเปิดดูเพราะว่า Alright, come on, จะ Darren. หาแบบว่าหลักฐานการโอนเงินของแม่มีพัซเซิลอยู่นะเปิดไม่ออกหรอกต้องแก้พัซเซิลนะพัซเซิลก็จะยังประสานแบ็คคัซเซิลได้หรอวะนี่จะอยู่ตรงนี้อันนี้จะอยู่บนนี้ต้องเรียงไหน เมื่อก่อนเคยเก่งนะเดี๋ยวนี้ไม่เก่งนะผมนี่อยู่ตรงนี้อันนี้มาน่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะไม่ใช่ต้องต่อจากอันนี้อันนี้ต้องสลับกัน2 อัน R สลับกัน2 อันทำไงเว้ยต้องอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ด้วยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ขอบประตูใช่ไหมล่ะไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่มันจะเป็นอันนี้มั้งใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่อันนี้ถูกปึ๊บโอเค มั่วๆไปเลยก็เปิดได้ใช้มีพัซเซิลอีกแล้วแคสเกตรูปถ่าย
pencil Pencils. ดินสอ Run-of-the-mill pencils. I'll leave that here. You always need a sharpener for pencils, and I can't see any here. A packet of cigarettes. บุหรี่แม่ตัวบุ Is หรี่ Mom a secret smoker? แม่แอบสูบบุหรี่ด้วยเหรอ Oh, there's just playing cards อ๋อ in ไม่ it. ใช่ I'd have been surprised. เป็นแค่ไพ่เฉยๆไม่ใช่บุหรี่นึกว่าซองบุหรี่ Huh. A little wooden box. กล่องเล็ก I've never seen it before. ๆไม่เคยเห็นมาก่อนเลย There's Mom's transfer book. เราเจอแล้วเนี่ย That's what I was looking for. สมุดธนาคาร I'll take both. เอามาทั้ง2 อันแล้วกันทั้งสมุดธนาคารทั้งอันนี้เลยมีอะไรอีกไหมกดสเปซบาร์ดูได้ The little wooden box I found in my mother's bedroom. It's quite hefty. Seems to be solid wood. It won't open. เปิดไม่ได้เป็นกล่อง There's some kind of symbols on the lid, but I can't even begin to work out what they are. ไม่รู้มีสัญลักษณ์อะไรข้างบนน่าจะเป็นพัซเซิลเปิดของในเนี้ยมันล็อกแล้วในแบงค์บุ๊กสมุดธนาคาร I don't know about all this kind of stuff. Let's see. Huh. I reckon that these are my mom's account transactions. This is the rent, and here's 18 bucks, 45 to the phone company. Aha, and here's the transfer to the insurance มี company. แล้วเจอแล้ว That's from last month, so she has paid. Those guys need to kick up the butt. What's this? มีจดหมายอยู่ข้างในด้วย A letter? จดหมายแล้วะเราจะค้นมาสมุดธนาคารก็เจอว่า Dear แม่ Rebecca, เราฟังก่อนรีเบ I คก้า have received your letter and am pleased that you're well. Of course, I will furthermore send you the full amount. Your suggestion is well intended, and I wouldn't have expected anything else from you. But there's absolutely no question about your receiving any less, even if he has now left home. You have done a wonderful job, and it's now time that you did something for yourself. Enjoy your life in Maine. With love, C. C คือใครบอกว่ารีเบคก้าที่รักฉันได้รับจดหมายของคุณแล้วก็ฉันดีใจที่คุณยังเป็นอยู่ดีสบายดีแน่นอนฉันจะอ่านไม่ออกฉันจะรีบน่าจะส่งเงินโอนเงินมาให้เต็มที่นะฟูลอเมาท์แปลว่าจำนวนเต็ม Your suggestion is well คำแนะนำของคุณนั้นได้รับการสนใจแล้วก็ฉันไม่ได้คาดหวังอะไรแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากนี้นอกจากคุณนะฉันไม่ได้คาดหวังอะไรนอกจากนี้จากคุณ but there is absolute no question about your receipt any less but there is absolute มันแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีคำถามเกี่ยวกับการรับของคุณแปลยากกับว่า any less น้อยกว่านี้ even if he has now left home อ่านใหม่ได้ไหม Strange. full The full amount amount. Even if he's out of the house now? What's that all อ๋อ about? เราก็ไม่เข้าใจเหมือน Why กัน is my ว่าพูด mom ถึงอะไร receiving a fat payment from $1,500 transfer from a bankจาก in อังกฤษ England? BCW Bank, ชื่อ Willow ธนาคาร Creek Branch. จาก Willow Willow Creek Creek. That ชื่อ name's คุ้นๆว่า Willow familiar. Creek อ่ะ Mom used to มั live น in เคยอาศัย England, ที่อังกฤษ but แต่ was it in this Willow Willow Creek Creek? And who is the C ใครคือ character? C And why is he sending the money? ทำไมต้องส่งเงินมาด้วย Here it is again. And there. ส่งมาเต็ She มเลย seems to get the same ส่ง amount ทุกเดือน every month. Seems to be practically her only source of income. เนี่ยแม่ได้เงิน I มาจาก don't เนี่ย get it. ฉันไม่ She เก็ตเลย always told me she got a monthly injury compensation payment from insurance of the guy who caused the crash, which also killed my father. I definitely wasn't supposed to see that. Suppose it didn't really matter to me either. It's just that... It's just not like my mother to keep secrets from me. แม่บอกว่าได้รับเงินประกัน I'll ask her why she's lied to me as soon as she gets better.
แม่เคยบอกว่าเงินที่แม่ใช้จ่ายทุกวันนี้ได้มาจากค่าคนที่ขับรถชนแม่ให้ขับรถชนแล้วให้ขับทำให้แม่บาดเจ็บเนี่ยเจ็บหลังเนี่ยแล้วก็ทำให้พ่อตายเขาเลยส่งมาให้ทุกเดือนทำไมแม่ต้องเก็บเป็นซีเคร็ตด้วยเป็นความลับด้วยเดี๋ยวจะถามแม่ตอนแม่ตื่นขึ้นมาฮู้ แม่มีความลับเป็นโยกก็แต่ง We've already just had a few days of warm, sunny weather back to back. It's supposed to get worse tomorrow. เดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศน่าจะไม่ดีแล้ว I don't think I'll find anything interesting in that shit. เราได้อันนี้น่าจะเอาไปให้พยาบาลนะโอ้วับได้นี่หว่าลืมวับไปพยาบาล Hi. Hello, Mr. Michaels. What can I do for you? ลองคุย I have my mother's bank transfers Okay. here. She's already paid for the damn insurance. I was thinking the same thing myself. You know, the insurance company has made a boo-boo. Can I have them? Don't worry, I'll get on it. บอกว่าเราส่ง So that will be the end of it then? Yes, I'll clear it all up with them. Good. แล้วพยาบาลตามเรื่องให้ เรื่องประกันภัยมันไม่จัดการให้อะ I don't want to just sit here and wait for some news. I can drop by at any time and ask how she's doing. ไม่ต้องรอก็ไปจัดการเรื่องฟูลเลอร์ก่อนฟูลเลอร์ทำอะไรได้บ้างผมไม่ใช่ไปบ้านแม่เลยลืมฟูลเลอร์ As long as Fuller's sitting there, I can't go back into the store. ต้องลอก Lure อย่าง him มา out of it. Then I can get Angelina's pictures and develop them in his dark room. ต้องลอกออกมาอยู่ในจังช็อป Come on in. Come on. Oh, it's you. แกเทิร์นเองมาอีกแล้วอ่ะ How do you Really? know that? I thought you were blind. You stink of perfume, like a whorehouse I once visited in Lille. Smells like teen spirit. If you say so. สองครั้งที่มาพูดถึงเนวาน่าครั้งแรกคือเราจะไปคุยกับใครไม่รู้บอกว่าจะคุยอะไรอ่ะคุยเรื่องเขาชอบเนวาน่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยและครั้งนี้ก็มาซัมเมลและทีนซัมเมลเองเข้ามาปุ๊บเอ็ดดี้รู้เลยว่าเรามาเราก็เลยถามอ้าวไหนบอกตาบอดเนี่ยเอ็ดดี้บอกว่าได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะฟุ้งกระจายเลยซัมเมลไลท์ทีนสปิริตเอ็ดดี้ก็ไม่ได้คุยอะไรแล้วนะถ้าก่อนก็ไล่เราไปอ่ะคุยทีนั้น Come on, what then? อะไรล่ะถามเรื่อง Beautiful So, what's life like here in Biddeford? Well, you're not from around here? นี่ล่ะ No, I go to college in ฉัน Boston. เรียนมหาลัยที่บอสตัน Oh, so you're an intellectual โอ้ then. เป็นนักศึก Some ษา sort of desk guy, an egghead who just talks clever all day? No, I'm... Then you're the artistic type. Some depressive ถ้าไม่ใช่พวก junkie. เด็กเนิร์ด You're ก็ fixing your problems with a self-help group, right? No, I'm studying physics. พวกวาดรูปศึกษาเรื่องฟิสิกส์ Well, we sure need that stuff. So what brings you here? I'm visiting my mother over the semester vacation. She's been living here a few months now. Rebecca Michaels? Oh, well, nice to meet you, Rebecca. หัวเราะอะไรวะ Oh, man. มันเป็นคนที่ชอบดูถูกคนน่ะมันแบบว่าเป็นทหารผ่านศึกใช่ไหมใครที่ไม่เป็นทหารผ่านศึกกลับมามันก็จะดูถูกว่ามึงเรียนมหาลัยอ๋อไอ้พวกที่แบบนั่งโต๊ะทำงานพูดจาฉลาดใช่ไหมเราบอกไม่ใช่นั่นก็ไอ้พวกชอบวาดรูปเป็นศิลปินวาดรูปใช่ไหมบอกไม่ใช่เรียนฟิสิกส์สงสัยไม่รู้จักฟิสิกส์อ่ะก็เลยบอกนั่นคุณดีแล้วแหละพอถามถึงรีเบคก้าก็ไหนถึงมิดยูรีเบคก้า You know my mother by any Yeah. chance? แม่เราเหรอ Nope. I don't get out much. What's she doing here? Fresh sea air and all that? You could say that, yeah. A quiet place to retire.
มาที่นี่เพื่อมาสูดอากาศทะเลเหรอ My mother's in the hospital here. And? Do you think she'll be in good hands there? Well, is she sick? She won't be in bad hands if she's in a hospital. No, I meant, are the doctors here any good? Well, how should I know? Do you think just 'cause I'm old I run off to the doctor and complain every day? I haven't been to see no quack in years. I'm as fit as a fiddle. Yeah. People were made of better, stronger stuff in the past, right? Yeah. Get to my age and then we'll talk about it. ถามว่าแม่โรงพยาบาลนี้ดีป่ะหมอดีป่ะบอกคิดว่าฉันเข้าโรงพยาบาลบ่อยฉันแข็งแรงนะอะไรประมาณนี้ถามถึงเรื่อง How do you get on? I'm blind. How the hell do you think I get on? You idiot. Does it hinder you a lot? Well, sometimes. If I need to look something up. Looky here. I'm supposed to figure out what this coin's worth, and I got no idea. It's a rare piece, but it's pretty worn out. Can I help you with it? Oh, sure, kid. If you think I'll fall for that, I give you the coin, you run out the door like a punk. I ain't stupid. Yeah. ก็ถามว่าตาบอดแล้วเป็นไงใช้ชีวิตได้ดีอย่างนี้เหรอเขาบอกว่าได้ก็ถ้าต้องการอะไรก็ดูใกล้ๆได้เนี่ยตามันแล้วก็อย่างเช่นเหรียญเนี่ยพูดถึงเหรียญฉันไม่รู้ว่ามันหายากหรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วมันอะไรวะมันสึกอะเป็นรอยสึกแล้วก็บอกว่าให้เราช่วยไหมมันบอกว่าบ้าเลยเหมือนให้แกไปไงก็วิ่งหนีออกไปดิต้องถามไปดิ How you getting on with the coin? You got nothing better to do than annoying me? If I find out the price of the coin for you, will you stop behaving like an ass? Can't promise. Show it to me. You can keep it in your hand. ให้เราดู A woman's profile, a few stars and numbers. Have you got something like a coin catalog? Yep, it's on the counter. เราช่วยดูเรื่องเหรียญให้นะว่าเหรียญนี้หายากหรือเปล่ามีราคาหรือเปล่า Boy. That's a flowing hair scent wreath reverse from 1793. $2,400. โอ้โห$2,400 Not bad. $2,400. I'll offer him $800. Seller's an idiot. Thanks. I owe you one. Oh, I'm happy to help old disabled people. Put one over on the other folks. You're welcome. Perhaps you could do me another favor right ให้ช่วย away. อีกอย่างหนึ่ง I lost my cane. ไม้เท้าหาย Done what? How can you lose a cane? Not how you think. I was playing poker and had a slam dunk hand. But how could I know that idiot from the hotel had a straight flush? ไปเล่นโป๊กเกอร์ You bet your cane and Like a- lost. Yeah. เสียไม้เท้า And ไป who's got it now? The owner of the Wild Coast Hotel. All right then. I gotta pass by there anyway, so I'll ask him. Thanks. You know, maybe you ain't so much of a idiot เริ่ as ม I ชอบมันขึ้นมา thought. แล้วนะเด็กวัยรุ่นไม่ชอบเด็กวัยรุ่นคนแก่ๆบอกว่าไปเล่นโป๊กเกอร์พนันไม้เท้าแล้วก็เสียไปบอกให้ไปคุยกับไอ้นี่เจ้าของโรงแรมนี่อย่างไรนะจะไปไหน First of all, I need Angelina's photo prints. I'd be a joke turning up without them. โอ้ก่อนจะไปก็ต้องมีรูปไปคืนแองเจลิน่าก่อนรูปที่ต้องล้างอ่ะเราจะหารูปที่ไหนวะเดี๋ยวกล้องให้ดูไปถ่ายรูปคนนี้ได้ปะไม่ได้ Now I wonder, there might be a mention Willow of Creek. this Willow Creek place in these travel guides. หาข้อมูลเกี่ยวกับวิลโลคลิกดูซิว่ามีเปล่า Really? มีด้วย Willow Creek Willow pops Creek. up in the index. Page 42, section
Horror, น่ากลัว hauntings, มี and ผี history. แล้วก็ Let's see. อยู่ในโหมดน่ากลัวมีผี น่ากลัวแล้วก็หลอน แล้วก็อะไรวะประวัติศาสตร์อยู่ในหมวดนี้ Willow Creek on the Trail of the Killer ตามรอยนักฆ่า Fan of the Macabre Slowly get their money worth in the Willow Creek for in the sleepy little English towns where you can wander in the footsteps of Samuel Gordon the Worcestershire Ripper ถ้าพูดถึงซามูเอล กอร์ดอนเป็นนักเชือดแห่งวูเชสเตอร์ใช่ป่ะ เมืองในอังกฤษเป็นเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคนฝรั่งเขาชอบเที่ยวอย่างนี้เหมือนกันนะเที่ยวแบบว่าที่มีฆาตกรอะไรเงี้ยตามรอยฆาตกร Rent a room in the former Ashbury Sanitarium where the mad scientist Robert Gordon once made a cruel experiments with the inhabitants ก็ไปเช่าที่โรงแรมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นซานิทาเรียมที่เราไปในภาคหนึ่งซึ่งนักวิทยาศาสตร์คลั่งก็คือโรเบิร์ต กอร์ดอนซึ่งใช้การทดลองกับคนที่อยู่ในซานิทาเรียมนะในทดลองในผู้ป่วย Now you will find an exclusive hotel in this building ตอนนี้ก็กลายเป็นโฮเทลกลายเป็นโรงแรมก็ราคาก็50 ปอนด์ต่อคืน The scion of one of England's older families, the Gordon Castle lies close to town, but is unfortunately not open for guide tour. Murdered 5 people in 1981. Among these was Victor Valley, who was just 12 years old. ทำไมตัวเลขอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ไปเยี่ยมปราสาทของครอบครัวเก่าแก่ของอังกฤษนะฮะซึ่งอยู่ใกล้ๆ close to the town ใกล้กับเมืองแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันไม่ได้เปิดให้ไกด์ทัวร์เข้าไปชมนะฮะแล้วก็ ใน1981นี่มีฆาตกรรม5 คนรวมถึงวิกเตอร์ วาเล่อายุ12 ปีตายด้วยวิกเตอร์ วาเล่ไอคนที่เตะบอลนั่นใช่ป่ะใช่ตายในป่าใช่ลืมนะ Willow Creek Museum where the horror-friendly visitor withแปลว่าอะไรวะ visitor with a permanent display relay on the murder guide tour from April to October ให้ไปเที่ยวช่วงไกด์ทัวร์จากเมษาถึงตุลาไปเที่ยวที่ Willow Creek Museum เขาเรียกอะไรมิวเซียมอ่ะนึกภาษาไทยไม่ออกไปเกี่ยวกับความน่ากลัวนะคนที่ชอบความน่ากลัวเขาไปเที่ยวกันได้นะครับไม่น่าเห็นนะจะเป็นบาร์นี่ไง There it is. Only a small box. Willow Creek on the trail of the killer. Willow Creek on the trail of a killer. Fans of the macabre will certainly get their money's worth in Willow Creek. For in this sleepy little English town is where you can wander in the footsteps of Samuel Gordon, the Worcestershire Ripper, the scion of one of England's oldest families. The Gordon's castle lies close to the town, but is unfortunately not open for guided tours. Murdered 5 people in 1981. Among these was Victor Valley, who was just 12 years old. The Willow Creek Museum awaits the horror-friendly visitor with a permanent display relating to the murders, as well as guided tours from April through to October. Charming little town. And from this horror resort is where my mom gets her monthly payments. Wonderful. แม่เราได้เงินจากไอ้นี่รีสอร์ทน่ากลัวเนี่ยรีสอร์ทหลอนเนี่ยเยี่ยมไปเลย I don't want to read that again. The Worcestershire whatever Shire Ripper. 5 dead. Guided tours through the pools of blood.
Ugh, ฉันไม่อยากเป็น CR มันเองเลยน่ากลัวไม่กลัวเราจะทำอะไรได้ an old ship's wheel. It's supposed to endow a certain maritime charm, I guess. ชิปวิว I reckon Có that lẽ the là bằng local Nga. tourist Cái board đó- is missing là something giả of lừa. a hook for this place. I mean, what is there here that's a bit special? There must be dozens of places like this one along the coast. ลองคุยกับโรซี่ว่ามีเกาะมาส่งหรือเปล่าแม่บอก Hey, Rosie. Hard at work, I see. What do you Yeah. want? ต้องการอะไรล่ะร้าน Along with all the tourist stuff and the mail, you're the local travel agent too, aren't you? Have you got anything about a เคย place ไป called วิลโล Willow คลิกหรือเปล่า Creek in ก็เป็น England? Of course we do. Take a look back there on the flyers. ไปดูที่ไปวิวดิหมดแล้วนะฝั่งนี้ยัง Thanks. Yeah. เราก็ถามว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับวิลโลคลิกแบบให้มาดูที่นี่เรามาดูแล้วโฆษณา Handbills for local events. Grand New Year Bazaar. Hits a go-go, dance till you drop. Oh man. สถานที่ท่องเที่ยว The other stuff's small ads. มี This โฆ is ษณา where เล็ the ก locals sell the junk they no longer need. Lawnmowers, baby cribs, record players. I'll pass. ๆแบบฟอร์ม Huh. Every possible kind of form. Garbage and large object collection, telephone rerouting. Here's a form from the Make Our Town Prettier committee. My mom's on the board of that one. It seems you should send in suggestions for improvements around the town. เราสามารถเขียนแบบฟอร์มเพื่อส่งไปให้คนที่รับผิดชอบมาอ่าน I'm not interested in these forms for residents. I've got a few things going on which, like this town, could be a little more interesting. But I don't hold out much hope for success for them. เหมือนเขียนแบบฟอร์มเพื่อปรับปรุงเมืองให้คนมาอ่านรูปถ่ายหมดแล้วในเนี้ย customer ที่อยากเป็น Excuse me, ma'am. Yes? That's fine. ไม่มีอะไรคุยด้วยเพราะว่าเราต้องไปหารูปถ่ายที่บอกว่าไอ้นนท์เป็นคนถ่ายฟูลเลอร์เป็นคนถ่าย The main state flag always looks more like a beer company logo to me. At least they've got an elk and a tree in there. That's nice. So what have we got here? New Hampshire, ธงต่างๆเลยขายธง something or other I don't recognize. New Brunswick or Quebec, perhaps. And of course, the obligatory stars and stripes in every imaginable shape and size. No thanks. I don't have a boat. เขาไปติดเรือ And if I did, I'd be sailing under the skull and crossbones. Or maybe a Popeye flag. Something a little cooler than these. เขาไม่ได้ต้องการธงอะไร ถ้ามีเรือก็จะติดรูปอย่างอื่นมากกว่ารูปโจรสลัดอะไรเงี้ยรถมันคลิกได้อะ Pretty senseless driving around Maine in a convertible. But I reckon that's not what it's really about. It was expensive, and that's what counts. ถ่ายรูปรถไปได้ด้วยวะ No chance. I somehow need to generate more force to lift the grill. ลงไม่ได้นี่หว่า I wouldn't know how that would get me any further right now. I wouldn't know how that would get me any further right now.
window is open, presumably to let in some fresh air. Or maybe it just doesn't close properly. Who ป knows? ระตูหน้าต่างเปิดอยู่ The window is open. ซ้ำจำไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันใช้กับอันนี้ได้นะแต่ว่ามันไม่ใช้ไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนทำไม่ได้วะเนี่ยข้างหน้าก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรในบ้านมีอะไรตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรบ้านแม่ทีวีหูฟัง When I was a kid, we used to always argue about how long I was allowed to watch TV. I used to be able to sit in front of that thing for hours. Now you can get wild horses to drag me in front of one. I can count myself lucky the damn thing didn't completely frazzle my brain. ตอนเด็กๆติดทีวี Mom's into music. That's one thing we have in common. Though our tastes are a little diverse. Mom's Beethoven doesn't mix that well with Nirvana or Pearl Jam. เนวาน่าชอบมันชอบดูเนวาน่าเบอร์แจมแม่ชอบบีโธ Mom's เฟ into น music. แม่ชอบดูแม่ชอบฟังอันนี้บีโธเฟนอะไรเงี้ยคลาสสิก True, I've never been much of a cook, but it seems a bit dumb to turn on the stove when there's nothing sitting on it. True, I've never been much. ต้มน้ำแบบไหน The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much. The kettle's a good bit heavier when it's filled with. หรือว่าการน้ำชาเนี่ยเอาไปต้มแล้วมันต้องเกี่ยวอะไรกับหมากฝรั่งเท่าที่ดูคับบอร์ดแม่ชอบวาดรูปไปในที่นั่น I'd be better off trying to persuade that motor mouth from the tourist office to call Fuller. Nah, he'd recognize my voice right away. I'd be better off trying to persuade that motor mouth from the tourist office to call Fuller. Nah, he'd... จำเสียงได้อะ I certainly can't develop any photos here. Why should I go putting them? A cheap ballpoint pen. Ugh, complete with teeth marks. มีรอยกัดด้วยไม่มีอะไรไม่มีอะไรจะโทรศัพท์ไปที่มันบอกว่าจะโทรศัพท์ไปที่ร้านนั่นก็ได้ร้านขายของจำรวยอ่ะเพื่อที่จะไปบอกผู้หญิงแต่มันบอกผู้หญิงให้ไปหาฟูลเลอร์แต่มันคงจำเสียงเราได้แล้วทำอะไรด้วยบ้านนู้นรูปวาด
A laxative. That'll definitely come in handy sooner or later. laxative แปลว่าอะไรดูก่อน laxative อืม laxative คือ laxative คือยาระบาย ยาระบายฮะเป็นยาระบายก่อนลองเอาปากกาไปจุ่ม laxative ดูยาระบายใส่กาน้ำชาทำอะไรต่อที่บ้าน It's a beautiful lamp. Pity it doesn't work. Perhaps the bulb's gone. I don't think I'll find anything else yet. And I'm not สำรวจแล้วก็ไม่มีอะไรฮะห้องนี้หมดแล้วเป็นบันทึกของเราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง a bedside table lamp with a paper shade and a ceramic base. Cream colored. Nothing else there. ไม่มีอะไรหมดนะห้องนอนหมดนะโอ้ไปหารูปฝุ่นเริ่มจากไหนว่า What would I want there? What would I want there? อันนี้ก็เข้าไม่ได้ถังขยะต้องกดสเปซต้องกดสเปซบาร์ดูว่ามีอะไรบ้าง How nice. That's stinking garbage, and I have no particular interest in it. ผมไม่สนใจ How nice. สนใจถังขยะทำอะไรไม่ได้ What would if there was maybe a Pearl Jam track on it, then I'd give it a play. ถ้ามีโปรแจมฉันจะไปเล่น They're supposed to represent something like portholes. In reality, they're glazed display cabinets. The rear panels of the display cabinets are painted blue. They both have underwater scenes with plastic fishes and lobsters on them. ผมเป็นฉากให้ใช้ And that's about it. ไม่มีอะไร A big, ugly plastic lobster. Not particularly appetizing. The moose is the emblem of Maine. But the lobster's a close second. ไม่มีอะไรเพราะมีนี่ไม่ได้กล้า Ketchup, mustard, mayo, salt, pepper, syrup, sugar, and a bottle of vinegar. ในขวดThere's not much น้ำส้ม left. สายชูมา I don't think anyone will miss it. I'll take some bread. Mrs. Bible won't mind. ขนมปังไว้สัก2-3 แผ่นแล้วกันแหมเอายาระบายใส่ขนมปังยาระบายใส่ขวดไม่ได้กล้าไม่ได้ขนมปังใส่ไปตรงนี้เอาขนมปังไว้ให้นกกินที่เห็นนกอยู่กำลังคิดว่านกมันมีอะไรหรือเปล่าว่ามันวางไม่ได้เลยนะกำลังคิดเอายาระบายทานขนมปังให้นกกินนกไปขี้ใส่รถโอ้โหหลายขั้นหลายตอนI'll press a little around here. โรยแล้วโอเค
อ๋อฉีกขนมปัง A laxative. That'll definitely come in handy sooner or later. ฉีกขนมปัง Breadcrumbs. Like in case I lose my way in the forest. ชอบพูดว่าถ้าหลงป่าก็เอาเนี่ยเศษขนมปังโรยไว้ตามทางเหมือนในนั่นไงเรื่องหนังอะไรวะเหมือนนิทานสมัยก่อนขนมปังไปโรยไหนก็ไม่โรยหน้ามีนกอยู่เนี่ย Breadcrumbs. A bottle of vinegar from the diner. There's only 2 fingers of the stuff left in it. It's sticky on the outside. The label's already half off it. A bottle of vinegar. มันบอกว่าฉลากจะหลุดออกอ๋อเราก็ใช้นี่ไงต้มน้ำแล้วเอาฉลากออกที่บ้านเดี๋ยววะบ้านเป็นยังไงวะต้มน้ำคือยังไม่รู้เป้าหมายเลยว่าจะเอาไปทำอะไร The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much use to me. ต้มน้ำแล้วก็มีไอ้น้ำออกมาไม่ได้ A bottle of vinegar from the diner. คุณจะทำมาทำไม A bottle of vinegar. น้ำมันเริ่มต้มแล้ว The water will start to boil and steam. ไหนวะก็ไม่ได้อะต้องเปิดไฟยังวะต้องเปิดไฟด้วยเหรอ The water will start to boil and steam. As I'm not much of a tea drinker, boiling water isn't much use to me. Mom's into music. ยากจังเว้ย Great idea. Now I just need some salt, pepper, and oil, and then I can make a dressing. Dog biscuit flavor. No. มันทำได้แต่มันไม่ทำนะมันคลิกได้อะคลิกเข้าไปได้แต่ว่าไม่ใช่ไอเดียที่ดี A bottle Yeah, of when you vinegar got a from what? the diner. There's only 2 fingers of the stuff left in it, and it's sticky on the outside. The labels are... A bottle of vinegar. งงจังเว้ยเฮ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าคิดออกแล้วน่ะคิดไม่ออกน้ำเดือดท่อถ่ายรูปถ่ายอะไรได้บ้างอ่ะ A cheap ballpoint pen. The dog bowl from Fuller's backyard. Nobody's gonna miss that. It used to belong to Fuller's mother's dog, but she spoils the little mutt half to death.
ไม่ได้ไม่ได้สงสัยต้องพึ่งอินเทอร์เน็ตก็มีแต่ตรงนี้นะที่ทำอะไรได้อยู่อะ The kettle's already full of water. There's no room for any more. เปิดน้ำออกพอดีใจจังน้ำไหล Oh my god, there really is running water here. I never would have thought it. เปิดทำไมชามใส่น้ำแล้วก็ล้างไม่ได้ก็มี2อย่างนี้นะที่สำรวจได้อันนี้ลิตเติ้ลคัทบอกเข้ามาดูได้เฉยๆเห็นนะเทเลสโคปอะ A nice one. Quite มันบอกว่ามีนั่นอยู่ข้างบนเนี่ยแต่ก็เอาออกมาไม่ได้ A nice one. A nice one. Quite classical. And it looks มี quite คอมพาสมี expensive for mom's. มีอะไรที่เราพลาดไปหรือเปล่าเดี๋ยวคิดในห้องนั้นห้องพยาบาลกดสเปซบาร์ดูไอ้ตรงนี้มีข้างหลัง A ด้วย great door with a frosted glass window. The sign over there says pathology. I'm not particularly morbid, so I think I'll stay on this side of the door. ไม่ไป I'm not particular. ห้องแม่ก็มีอะไรก็ตาช่าง I'd better leave the scales here. What would I do with scales? ตาช่างกับมอนิเตอร์ไม่มีอะไรแล้ว The monitor shows my mother's vital signs. Pulse, breathing, etc. No idea if the values are positive. ตาช่างจะไปช่างทำไมวะ The mirror. เอ้า Don't go through the mirror. อย่าไปที่ Mom, อย่าเข้าไปใน are ก you ระจก awake? แม่ตื่นแล้ว Did I just imagine that? No, I Did you couldn't think have. My about wrist it? still hurts. She no, must have been no, no. terribly afraid of something. But what did she mean? หมายถึงอะไรอ่ะ I'm standing here in front of my mother who's lying in a coma, and all I can think of is her lying to me about her accident. Just what kind of a person am I? Her total sincerity and starry-eyed idealism always annoyed me. I always had an honest and decent example in my mind's eye, if I wasn't being perfect myself. But now I'm sure that she lied to me, and I'm even more unhappy about that. What else is she hiding from me? สงสัยว่าแม่ซ่อนอะไรไม่ยอมบอกอะไรเรา No หรือเปล่า change. She's breathing peacefully and evenly, but no sign that she's conscious of what's going on around her. เมื่อกี้ก็ No change. แม่บอกว่าอย่าเข้าไปในกระจก The little wooden box I found in my mother's bedroom. It's quite hefty, seems to be solid wood. It won't open. There's some kind of symbol. มันมีรูปมืออยู่แต่ว่าเราจะไปตรงไหน I'd better leave this. The monitor shows my mother's vital signs. The monitor shows my...
Her heart's beating, but I know that anyway. จะรู้อยู่แล้ว ไปฟังเสียงแม่ได้แต่ว่าบอกว่าหัวใจยังเต้นอยู่แต่ฉันก็รู้อยู่แล้วนี่ในห้องแม่ก็ไม่มีอะไรแล้วถ้าบอกแม่ก่อนว่าแม่ตื่นเมื่อกี้ I don't want to stop her from doing it. ก็แม่ถึงจะแมกกาซีนมีอะไร A few glossies and a health magazine. Oh well. I'll take the fashion magazine here. Oh, and the auto magazine. Two magazines. Well thumbed through and a few months old. Hardly any text, plenty of pictures. Just the way those sucker celeb mag readers like it. ก็เอาแมกกาซีนที่ไปโชว์ให้นั่นดูป่ะ Two magazines. เราได้แมกกาซีนมาเราไปโชว์ให้นี่คือบ้านเราอะบอกว่าฟูลเลอร์เป็นคนถ่ายนี่ฟูลเลอร์ถ่ายนะเพราะว่าจดได้ด้วยเพราะว่าไอตัวหนังสือมันเลือนลางหมดแล้วแม่แดม Look, I've got a few of Fuller's earlier works. เนี่ยได้งาน Really? Show me. Which pictures are by him? อันไหนล่ะ Oh, that one there. Oh, and there อันนั้น too. ด้วย Oh, อันนั้น and ด้วย here's another one. Exactly. Yeah, that one here. อันนี้แหละ They're really wonderful. เยี่ยมไปเลย It was all just for the money. In reality, he's an artist, you see. But the project here in Biddeford is his real passion. Living incognito amongst us common folks, working on his masterpiece. Can you imagine what an effort it must have been for such a cultivated and refined man like Fuller to play a primitive, stinking, sweaty asshole? That's true art. You should call him. He could photograph you in your car up on the cliff top. Now? Yeah. Unfortunately, I've got to hurry, my lady. I've got a deadline to meet in Dallas, you see. Oh, of course. I'll call from my car phone and arrange a photo shoot. Oh, เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ excellent. มือถือเลยมีโทรศัพท์ในรถแทน But don't let him realize that you know his true identity. Who knows what that do to his artistic spirit. I understand. เนี่ยหลอกให้ Thank นี่ you โทรหา so ฟูลเลอร์ได้แล้ว much. โอเค Oh, no problem. Shall we meet here again this evening? Agreed. มาเจอกันตอนบ่ายนะครับบ่ายแล้วเนี่ยเย็น Unbelievable. เยี่ยมไปเลยก็หลอกให้ผู้หญิงเชื่อว่าฟูลเลอร์ถ่ายภาพพวกนั้นแล้วก็ผู้หญิงโทรไปแล้วก็ให้ฟูลเลอร์ไปตามไปถ่ายรูปที่รถกับรถของผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ที่ภูเขาแล้วเราก็เนี่ยฟูลเลอร์มาแล้วโอ้ยกว่าจะหาเจอแมกกาซีนนี่คิดไปโน่น And there he goes. Now I ought to have a few hours to get Angelina's 2 film ชั่วโมง and develop เรา some จะ pictures in the การ dark. ล้างฟิล์มของชิลิน่าประตูน่าจะล็อก There's นะ a notice hanging on the door. Back soon. Locked. I bet that Fuller hasn't checked the back door. แต่ว่าประตูหลังไม่น่าจะล็อกนะไม่น่าล็อกโอเค1 ชั่วโมงแล้วจ้าลงไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาต่อคลิป2นี่คลิป2เลยคลิป3คลิป4แล้วนะหาทางเข้าบ้านฟูลเลอร์ครับเราหลอกฟูลเลอร์ออกไปจากบ้านได้แล้วชั่วโมงนึงอะหาโอเคมาต่อกันมีเวลาประมาณเกือบชั่วโมงที่เราจะ หาทางเข้าบ้านฟูลเลอร์ชั่วโมงนึงทำได้อย่างประตูล็อกป่ะเอาเลยต่อเลยไม่ล็อกครับฟูลเลอร์ไม่ได้เช็คประตูหลังของเขาแมปดูแล้วในห้องนี้มีอะไรบ้างตู้เซฟ It might be that Fuller put the film of Angelina's pictures in the safe before he drove off to his shoot. เขาอาจจะเก็บฟิล์มของเจนซิลิน่าไว้ในเซฟก็ได้เดี๋ยวไปดูก่อน
The safe is locked. ล็อกอยู่ Of course. And on. Even Fuller worked out what a safe is for. ไม่แต่คุณเลิกก็น่าจะรู้ว่าเซฟไว้ใช้ไว้ทำอะไร The safe is locked. It Kick might ball. be that Fuller put the film on. It might be that เซฟมันล็อกแล้วเราจะทำยังไงไปดูไทพอดกล้องหายไปด้วยเอากล้องไปด้วย that's just the tripod. Of course, Fuller took his camera with him to the photo shoot with that bimbo. ดิบโบ I just hope he left the film here. If he did, it might be in the safe in his office. หวังว่าเขาคงเก็บอะไรวะเก็บฟิล์มไว้ที่นี่นะอยู่ในดักรูม Okay, I can develop Angelina's film here. And then make some prints. Let's see, what do I need to develop the film? The film with Angelina's pictures on it, and developer fluid. There ought to be some fixer around here, and the developing drum is there on the table. ก็เราจะต้องมาล้างรูปแองเจลิน่าที่นี่นะแต่ว่าต้องหาฟิล์มไม่เจอกัน First of all, light off. ก่อนอื่นต้องปิดไฟกันปุ๊บจากนั้นก็ล้างฟิล์มไม่เป็นนะผม At the moment, there aren't any films I could develop. ตอนนี้ยังไม่มีฟิล์มอะไรเลยนี่ฟิล์มอะไรเคยสำรวจแล้วใช่ไหม I'd better leave it here. I can't do much with it outside the dark room anyway. ถังขยะ fixer A small bottle of photographic fixer. There's not a lot left in there, but it ought to do for one more use, I think. น่าจะใช้ได้อีกทีหนึ่งแต่ fixer ก็น่าจะเกี่ยวกับการล้างฟิล์มนี่แหละ distill water A bottle of distilled water. I'll take that with me. ไม่รู้ว่าจะอะไรใช้ยังไงหาฟิล์มไม่เจอกันอยู่ในห้องเบสเมนต์หรือเปล่า The screen is fixed firmly to the wall. It's glued to a wooden pole at the bottom that's held to the wall with two clips. Fuller's secret doors behind it. บอกว่าไอ้ฉากเนี่ยมันติดกับผนังเลยสองสามเมืองจีนเนาะอย่างนี้เนี่ยสี่อียิปต์ไม่ใช่อาริโซนาละห้าอียิปต์โอเคขึ้นไปดูน่าจะเกี่ยวกับ World Map ไปแล้วเข้าไปดู World Map ก่อนว่ามันเขียนว่าอะไรมีอะไรบ้างอาริโซนาฮาวายอียิปต์ไชน่ายุโรปอาริโซนาฮาวายจดก่อนอาริโซนาฮาวายอียิปต์ไชน่าแล้วก็ยุโรป EU โอเคน่าจะตามนี้แหละเริ่มจากอียิปต์นี่มันเขียนไว้สฟิงค์มอนูเมนต์วาเล่เกรทวอล์ฟไชน่าแคสเซิลแล้วก็บีชอาริโซนาน่าจะเป็นมอนูเมนต์วาเล่อาริโซนาแล้วก็ฮาวายก็คือบีชแล้วก็อียิปต์คือสฟิงค์ไชน่าเกรทวอลไชน่าแล้วก็ EU ก็แคสเซิลปุ๊บเรียบร้อยจริงๆด้วยแต่ว่า That's got it. The clips are off and the screen's gone up. A heavy metal door.
You can see quite clearly that it's been set into the wall at some later date. I have to ask myself just what Fuller's hiding behind there. It can't be anything good. ฝุ่นเลื่อนน่าจะแอบอะไรไม่ดี No ก็ไม่รู้ chance. เปิด There's ไม่ได้ nothing moving here. I guess I have to type in the correct number into the numeric pad. numeric pad This place in the floor has definitely got something to do with Fuller's secret door. But right now I've got more important things to do than snoop around after Fuller. มันอยู่ในเซฟอะ Many of the things here are overpriced, but that's obvious. There's only one photo store in town. He takes advantage of that. ตั้งราคาไว้สูงเพราะว่าเป็นร้านถ่ายรูปร้านเดียวเลย Simple reflex cameras for private use. Nothing special. ไม่มีอะไร The postcards all show scenes from New England. They're the regular cards you see everywhere around here. Who should I send the card to? My fellow white-bread students who I hardly know? Or my mom, who lives a couple of houses away? You know, that fat idiot's kit really isn't too bad. And pretty expensive. The lights look brand new. He's definitely not had them for long. น่าจะเพิ่งเปลี่ยนไฟมาให Perhaps ม่ the store used to do better before, and he had some savings. Or maybe he bought the new lights on credit. The store couldn't have paid for them, that's for sure. บอกว่าได้ไฟมาใหม่แต่ว่าไม่น่าจะจ่ายตังค์ได้อะน่าจะ The picture frames could do Take with it, being a Isuma. little more professionally presented. But to be honest, they don't really deserve it. ทีวี No wonder Fuller needs some distraction. You don't even get 5 customers a day in here. มีลูกค้าวันหนึงไม่ถึง Yesterday, 5 when ค I น was tidying up the sales room, ก็นั่งดู all ที these วีไป stupid afternoon talk shows on. It almost made me go crazy. ดูแต่ทีวีไงฟูลเลอร์ไลท์บ็อกใช้งานได้ที่เราสำรวจแล้ว It works. On my first day, my friendly boss made it very clear to me that he kept an exact account of the amount of money in the till. A little hint that I shouldn't consider ripping them off. I'm not interested in the cash till. ไม่อยากขโมยตังค์ These photo mounts are made of a kind of pressed card. You can stick photos into them to make them easier to hang. The drawback is that they can get easily dusty. I don't need any of them. It's rare that I even hang any of my pictures. ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้าง That's just the tripod. Of course, Fuller took his camera with him to the photo shoot with that bimbo. I just hope he left the film here. If he did, it might be in the safe in his office. หมดแล้วนะห้องนี้นอกจากอันนี้ ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเซฟมันรหัสอะไรยังไงวะ The safe is locked. Of course, even Fuller worked out what a safe is for. งัดเหรอ A cheap ballpoint pen. มันมีที่นาฬิกาเนี่ยมันมีตู้ไขลานอยู่แต่ไม่รู้ใช้ทำอะไรเอาปากกาแย่ไม่ได้ปะ If Fuller had bought one of those trendy angular pens with 4 different colors in it, it might actually work. เดี๋ยวนะ เคยดูในหนังป่ะ ที่มันเอาอันนี้มา เปิดเซฟอะ Alright, let's see. ลองดูสิ But I need to get a move on. Fuller's had a clock built into it, so there's a time limit. น่าจะมีเวลานาฬิกาตรงนี้
ได้แล้วเก่ง That sounds good. ฟังเสียงเอา Yes, there you go. เปิดแล้ว Aha, a film มีฟิล์ม cartridge. มีกล่องฟิล์มอ Those ยู่ will be the photos of Angelina. น่าจะเป็นของแองเจลิน่า Well, apart from that, there's just a few papers, a folder, and, มีปืนด้วย whoa, a pistol. I'd better leave everything where it is. As soon as I've developed the pictures and made copies, I'll pay Angelina a visit in the hotel. I could really do with a bit of a distraction. Alright, now I've got everything I need to develop the films. Let's go. You can quickly score through object your inventory อ๋อลืมใช้เลยฟังก์ชันนี้ว่าแต่เราจะ develop ฟิล์มได้ยังไงวะ The film is in a developing drum. The developer's still missing. developer Good. Now the developer's oxidizing. It gives off electrons, which are then picked up by the silver ions in the light-sensitive layer of the film. The more light that falls on a location, the stronger the reaction, and so the place then turns darker. In short, the film is now being developed. อธิบายมาหลายอย่างก็จับเวลาปุ๊บ Okay, I guess the film has to be developed now. ฉันเดาว่าฟิล์มคงจะล้างแล้วไงต่อ So, that ought to do it. I'll pour out the developer. เทน้ำยาทิ้ง Now the fixer's gotta go in to stop the film from keeping on developing. เอาใส่ฟิกเซอร์ไป Oh well, that's the end of the fixer. But what was left ought to have stopped the development process. เพื่อหยุดการ I hope everything's development process แล้วไงต่อ So far, so good. เยี่ยมได้ฟิล์มมาแล้ว The film's developed. That's the first step. Now I have to make the prints. Let's see. I need photo paper and an enlarger. That's over there. Then I need developer. There's still enough in the bottle. photo paper A completely normal waste bin. I'll make a note of that in case I want to throw anything away. A completely normal waste. The film has been put in. อะไรวะทำอะไรต่อวะ photo paper I could turn the lamp on now, but that's not going to do too much if there isn't any paper below the lens. photo paper The dish for the water bath. After the picture becomes visible in the developer bath, the development process is stopped in the water bath. A flat dish about A3 size. If you're making photo prints in it, you have to have diluted developer in it. ต้องไปหา photo paper It works. photo paper อยู่ไหน
ก็น่าจะไปเอาวันนั้นที่ร้านแหละแต่ว่า There's nothing more that interests me in the safe. ต้องไปเอาที่ร้าน That's just the tripod. แถวนี้ไม่มีโฟโต้เปเปอร์ป่ะ If I unlock the door, then Fuller will notice I was. อยู่ข้างหลัง Hey, Rosie. Hard at work, I see. What do you want? The other package for Fuller. There must be photo paper in it. Could well be. Well, can I have it? Sure. Note, please. The collection note? Yes, I don't have one. Then you'll have to ask your boss for it. Nothing goes out of here without a collection note. You got me? มาเอาไม่ได้เพราะไม่มีใบตั๋ว Thanks. Yeah. เอาในบ้าน เอาไม่ได้เพราะไม่มีตั๋วเอาที่ไหนวะตั๋ว I don't want to open the grill. Why should I? No chance. I'm not gonna touch that thing again if I don't have to. This place in the floor has definitely got something to do with Fuller's secret door. But right now I've got more important things. This place in the floor. บอกว่าจะทำได้แหละแต่ว่าต้องมีเรามีอย่างอื่นต้องทำก่อนตอนนี้ That's just the tripod. It works. It works. มันก็แค่อิดเวิร์กเฉย The dish for the water bath. I could turn the lamp on now. มันไม่มีฟิล์มอ่ะ That would be the stop bath. That's enough. The developer also has to be diluted. แล้วจะเอาตั๋วมาจากไหนไม่มีกระดาษยังวะยัง I could turn the lamp on now, but that's not going to do too much if there isn't any paper below the lens. A completely normal waste bin. A completely normal waste bin. I could turn the lamp on now. ไม่มีกระดาษThe developer drum has done its job. I can simply leave the fixer in it. กระดาษ
There's all sorts of junk here, only no photographic paper. ไม่มี มันไม่มีให้คลิกนะแต่เอาเมาส์ผ่านแล้วมันมีเสียงคลิกๆกันมา The parcel with the photo paper in it is still at the post office. คลิกขวา It works. ก็ไม่มีอะไร No chance. No chance. I don't want to open the grill. This place in the floor has definitely got some. เราหาตั๋วไม่เจอตัวอยู่ตรงนี้ป่ะ A greasy map of the world. The USA around. นี่ไง อ๋อ ไอ้เมาส์เรามันไม่ตรงไง เหมือนเมาส์มันล็อกไว้ที่อะไรว่า1080p อ่ะ แต่ของเรามันเป็นอัลตร้าไวด์ใช่ป่ะ โน้ตมันก็แปะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเมาส์ของเราจะมาเห็นตรง What นี้ have we got มัน here? ยากฮะ The US, Hawaii, something to ไม่ live. ใช่นี่หว่า What have we Whoa. got here? The Whoa, US. whoa, whoa. What have we got here? The US. นี่ไงมันมีป้ายคาร์ดตรงนี้แล้วมีโน้ตตรงนี้ What have we got here? The US, Hawaii, something illegible, and Europe. Full as a greasy map. The ถูก USA. แล้วดีกว่าตรงนั้นโง่เองมีสองที่โน้ตมันอยู่ไหน ไม่ต้องใช้วิธีหลอกล่อให้นั่นออกมาเหมือนมันทริกเกอร์ขึ้นมาแล้วนะว่าไอ้กระดาษอยู่ที่นี่ Hey, Rosie. What do you want? The. Could well be. Well, Sure. the. Then you'll have to ask your boss. Thanks. Yeah. An armchair. Doesn't look too uncomfortable. But who'd want to sit down in this shop with the charming Rosie? I am definitely not gonna. The clock must be busted. At least it'll be right twice a day. First of all, ก็ยังไปไม่ได้ Biddeford isn't really a port, but there are plenty of boats here. Mostly sailboats. มีเรือมาจ People อดเยอะ sail out to go fishing or whatever. I'd rather keep solid ground under my feet. First of beach. all, I need Angelina's photo. อ๋อต้องได้โฟโต้ก่อนนะแล้วก็ปริ้นก่อน
ฟูตุปินก็มีฟูตุปินอยู่ที่บ้านบ้างบักWhat would I want there? I don't want to stop him. เราไม่มีโฟโต้พินที่บ้านโรงพยาบาลเป็นได้ไงหมออยู่ The monitor shows my mother's vital signs. Excuse me, Dr. Newhouse. Hello, yes? How is น้อง she? แม่เป็นไงบ้าง No change. But she's a strong woman. That's what everyone says. After the accident, she had to bring me up on her own. Yes, I heard about that. What kind of accident was it? อุบัติเหตุอะไร A car crash. รถชนที่ใน It was in อังกฤษ England. We were driving on this tree-lined road. ก็โดนรถชนน่ะ The car เมีย got ใคร into วะ a skid and we smashed into one of the trees. Dad Run didn't my- survive, and Oh, Mom's had die. to wear that support thing ever since. แม่ต้องใส่แต่ซัพพอร์ I ตตลอด came เวลา away without a scratch. Do you remember anything about จำ the เรื่อง accident? อุบั What? ติเหตุได้ไหม No. I was only a few years old. อายุแค่2-3 ขวบ No เอง memory of it. I've lived here in the States for as long as I can remember. เท่าที่จำได้ก็มีแค่ It's นี้ just that when I examined your mother, I thought her back and neck injuries seemed rather unusual for a collision-type accident. They looked more like injuries from a fall from a considerable height, causing her to have suffered compressed vertebrae. And what do you mean by that? Nothing. Nothing at all. If your mother said she was in a car accident, then that must have been the case. Or she's been lying. Darren, I certainly didn't mean that. Thank you, doctor. อ๋อแม่บอกเราว่าโดนอุบัติเหตุรถยนต์แต่ว่าหมอบอกว่าไอ้แผลข้างหลังไอ้กระดูกแตกแบบเนี้ยนี่นะน่าจะตกจากที่สูงมากกว่านะแสดงว่าแม่โกหกน่าจะโกหกหมดแหละเรื่องพ่อเรื่องอะไร What can you tell me about Mrs. Baiba? And you know her husband? Oh, well, now a person shouldn't speak ill of others, but her husband, he's a very unpleasant fellow. He was a big deal in the football team at high school, and Mrs. Baiba married him young. Yes, I think she imagined her life turning out some other way. Like how? Now, she works hard in the diner. ใช่นะ She probably does the work of about 3 people, but I don't think it makes a great deal of money. And her husband, well, let's leave it at that. They certainly don't have a lot of money, just a lot of work. And no love. Uh-huh. คุยเรื่องมิสเตอร์ไบบ้าบอกว่าแต่งงานตอนเด็กๆกับชายหนุ่มที่เป็นนักอเมริกันฟุตบอลใช่ป่ะแล้วก็ผัวเขาเป็นคนที่เลวร้ายมาก ตอนนี้ก็ทำแต่งานอย่างเดียวคงไม่ตอนแต่งงานก็คงไม่นึกว่าจะมีชีวิตแบบนี้อะไรเงี้ย Do you know Fuller. Fuller? From the photo store? คุณเลื่อยร้าน yes, ถ่าย I รูป know. เหรอรู้จัก I've not had much Oh, to nít do nồi, with chắc nít him. nồi. He doesn't get involved in the community. He never comes to the Mai spring coi coi flea sản market khùng. or to church. Yeah, right. Who would have thought it? I know that your mother got you a job at Fuller's. I advised her against it, but she said you were interested in photography? That's right. Only my job there doesn't have much to do with photography. บอกว่าก็เห็นว่าแม่ฝากการเธอไปไม่ใช่เหรอฉันค้านแล้วนะเรื่องนั้นน่ะแต่แม่เธอบอกว่าเธอชอบถ่ายรูปเลยฝากงานไปให้ที่ฟุลเลอร์ So, a crazy good time guy like yourself can surely tell me where all the action is. Here in Biddeford? Dear me, no. You got me wrong there. I could perhaps give you a few tips on which are the most interesting evening courses at the community center. No thanks. I'll pass on that one. I thought you might. Hey, we do put on a disco for young folks every 2 weeks. But I suspect you've rather grown out of all that too. I don't think I was ever that age. Discos, bars, parties. I was never into that sort of thing. Your mother mentioned that.
You were rather more of a loner, yes? ชอบอยู่คนเดียว I ใช่ have ไหม no idea where she got that from. Oh, excuse me. I didn't intend to. So, to sum up then, in Biddeford, you're best off being over 50 or dead. Might just suit me. What? Being over 50? Yeah, exactly. Well, that's it for now, I guess. If คุยถึ you งเรื่อ got ง any เมือง more things you want to ask, just come and find me. เนี่ยคุยถึงเรื่องเมืองกับหมอบอกก็แนะนำที่เที่ยวสองสามที่เป็นที่คนแก่นั่นแหละเราก็เลยบอกว่าเมืองนี้เหมาะสำหรับคนแก่แน่เลย Monthly payments from England from someone called C. Instead of compensation from the insurance. And a back injury that was more likely caused by a fall than a car accident. แม่ความลับเยอะ What's going on here, Mom? Why did you lie to me? ทำไมต้องโกหกผมด้วยไหนจะเรื่องมีคนโอนเงินมาให้ไหนจะเรื่องอะไรว่า car accident อีก Please get better, Mom. Get well and tell me the truth about the accident. I need to know. อยากรู้เรื่องอุบัติเหตุนั้น I don't know what I could ask him. ไม่มีอะไรแล้วมาเจอกับหมอโซดาแมชชีน A soda machine chucks out various kinds of sugared water. A bottle of soda. Great. ในขวดน้ำโค้กไหมถ้าเราเอายาถ่ายใส่ A good idea. But how do I get the laxative into the bottle without damaging the cap? จะใส่ไปยังไงโดยที่ไม่ทำให้ฝาเป็นรอยตำหนิจะใส่ไปยังไงโดยไม่ให้ฝาเป็นรอยตำหนิ I don't need much more. I don't want to stop her from doing her job right now. เอาเกี่ยวอะไรกับต้มน้ำนี่แหละ พยายามหาเรื่องเข้าเรื่องต้มน้ำไม่ได้ ต้องต้มน้ำอะไรสักอย่าง ก็ไม่มีอะไรนะใช่ไหมนะ The water will start to boil and steam, as I'm not much of it. A bottle with a carbonated drink in it. A good idea, but how do I get the laxative into the bottle without damaging the cap? เข็มฉีดยาที่ใช้อะไรไม่ได้เลยเอามาก่อนที่ลืมใช้กับการน้ำได้อย่างเดียวMom's into music. Mom's into music. What would I want there? How nice. That's stinking garbage. How nice. I really don't know if this place makes any money. There's usually a few people whenever I come in. But is that enough? Surely you can't get by on just that.
has everything you'd expect from a diner. From breakfast and lunch to coffee and เม cake, นู right up to dinner. กาแฟเค้ก The specialty is, of course, lobster. lobster Like everywhere around here. I have to admit they are pretty tasty. I'm not gonna feel any better if I stuff my pockets full of bread. I don't want to bother her while ไม่มีอะไรแล้วอ่ะที่นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วที่เปิดขวดก็ไม่มีเราจะทำยังไงเข้าไปในโรงพยาบาลไปดูเข็มฉีดยาในโรงพยาบาล อ้าวกดปิดพยายามวับไปนะเวลาไปโอ้ยดับ7 นาทีแล้วห้องนี้ก็เด้อ I'm not particularly morbid, so I think I'll stay. I'm not particular. I'd better. I don't know what I. The monitor shows. เราจะเปิดขวด A bottle with a carbonate. The kettle's a good bit heavier when it's filled with breadcrumbs. A tow rope from out of.ทำอะไรได้บ้างหืม Perhaps there are medical records or bills in the cupboard. Forms, transfers. Making people well again is just an aside. I don't think anything in here is going to interest me. ไม่มีอะไรน่าสนใจเหมือนเมื่อกี้ไม่เห็นวะวีแชร์ My mom told me how she feared having to spend the rest of her life in a thing like this, even long after the car crash. Her back was seriously injured, and no one could tell her if she would ever walk again. Miraculously, I was left unhurt by our car crash. My mom was in hospital for months. My father died at the scene of the accident. I was about 3 years old back then. I can't remember the accident. No. จำเรื่องพ่อเรื่องอุบัติเหตุไม่ได้เลยแม่บอกว่าอุบัติเหตุตอนอายุ3 ขวบแม่เข้าโรงพยาบาลเป็นเดือนส่วนพ่อตายเข็มฉีดยาต้องมีสิหน้า There seems to be dozens of cameras in this building. Perhaps they should film the screens, just to make sure everything's being filmed. At least there aren't any cameras in the patient's rooms, or in the restroom. We'll have to wait until the year 2000 for that. Hallways, corridors, the reception area over there, a door, presumably the emergency exit. All of it no further interest.ใช้ปากกาไม่ใช่ A cheap ballpoint pen. Ugh, complete with teeth marks. That's just the tripod. Of course, Fuller took his camera with him to the... จะเปิดขวดยังไงไม่ให้เขารู้ A completely normal way.
มันน่าจะเอายาถ่ายให้นี่กินนะแต่เราจะเปิดขวดมันยังไงอะ A laxative. That'll definitely. A good idea. But how do I get the laxative into the bottle without damaging the cap? มันก็มีที่เดียวคือที่ต้มน้ำนี่แหละแต่จะใช้ทำอะไรกับมัน The water will start to boil. The water will start. That's where Mom indulged herself. The kettle's full. A bottle with a carbonated drink in it. โซดาโอ้ย I don't have to call right now.ไม่น่าจะทำอะไรได้มันโอเค45 นาทีแล้วแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต้องไปซ้อมดนตรีต่อนะหาทางกันต่อไปโอเคต่อได้อีกแป๊บนึงครับออกไปดูเวลาแล้วได้สักครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงนี่เราจะทำอะไรหาวิธีเปิดโซดาต้องสำรวจทุกที่อย่างว่ามันก็หมดแล้วนะหมดแล้ว Looks like you can only buy tourist rip-off stuff in here. But the mail for the whole neighborhood gets dropped here too. เรียกอะไรส่งได้ด้วย The windows look like they're polished twice a day. Apart from that, nothing much else to notice. First of all, I need Angela. อันเนี้ยนี่แหละทำไมตอนแรกเรามาเราไม่เจอเราต้องคลิกนี่ก่อน There's a few Hey, lo, mira papers ahí. here. Some sort of forms and a pad of blank collection notes. I would imagine that the enchanting Rosie might possibly Rosie, have come some here. objection to my palming a blank collection note. ถ้าเรายื่นมือไป Hey, Rosie. ต้องหลอก Hard สิ at work, I see. What do you มัน want? ไหนมา Is there maybe a Hey, package for me ของ there ว่ามี at ส่งให้ Darren เราบ้างป่ะ Michaels? Mm-hmm. พอโรซี่หันปั๊บกูก็หยิบเป็นประธานแผน The lovely Rosie hasn't noticed, and I'm now the proud owner of a blank collection note. Nope, nothing there. ไม่มี
โอเคโรซี่ไม่มีอะไรแล้วใช้ปากกาเขียน I better not fill out this collection note right under Rosie's nose. ไม่จะมาเขียนตรงนี้เดี๋ยวโรซี่เห็น Good. I filled it out. One package for Fuller at his address. I hope that does it. น่าจะใช้ได้แล้วให้โรซี่ตื่นเต้น Hey, Rosie. Hard at work, I see. What do you want? เอาแพ็กเกจ I มา wanted to pick up Fuller's package with the No, photo. please. เอาโน้ตไป I can't accept that. Why not? It's not signed. Fuller has to sign the note? Stupid. The mailman, of course. ต้องเซ็นด้วยฟูลเลอร์ต้องเซ็น Fuller ด้วย should ask him tomorrow morning. He probably just forgot when he was posting the note through Fuller's door. It's Fuller not ต้องเซ็น possible for me to wait till tomorrow. I wanted to pick up Fuller's No, package. please. มันต้อง I เซ็น can't ชื่อ accept ด้วย Why not? It's not Fuller has to sign. stupid. ฟูลเลอร์ต้องเซ็นชื่อด้วย It's not ไม่ possible. ต้องไปปลอมลายเซ็นฟูลเลอร์หรอ Thanks. Yeah, yeah. ปลอมลายเซ็นฟูลเลอร์ I've got absolutely no idea what the mailman's signature looks like. And Rosie in the tourist shop will know it for sure. There'll be a dozen or so collection notes passing through her hands every day, all of them with his signature on them. ต้องมีลายเซ็น Rosie won't accept the note without the mailman's อ๋อ signature. ต้องลายเซ็นของเมลแมนซิกเนเจอร์น่าจะอยู่ที่นี่ป่ะ What would I want there? ทาวอน I keep my ที่ยามมิสเตอร์บิลบาร์ไบบาร์ Sorry, Mrs. Biber? ถามเรื่องเมลแมนว่าเป็นใคร Has the mailman been here? Yep. Puck was here taking his lunch break, but that's already some while back. Where could he be now? I really need to speak to him. I'm guessing he's probably in the health center. อ๋ออยู่ที่น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลเฮลท์เซ็นเตอร์ยิงว้าเปล่าก็ได้ในโรงพยาบาลอันนี้ป่ะถามเนิร์สดู Hi. Hello, Mr. Michaels. What can I do for ให้ฉัน you? ช่วยอะไรคะเมลแมนอยู่ไหม Have you seen the mailman by เม any ลแมนมานี่ chance? ป่ะ Yes, he was here earlier. He brought your mother some get well cards. Ah, okay. Thanks. See ได้ ya. การ์ด Goodbye, Mr. Michaels. บอกว่าเพิ่งมาเมื่อกี้เอง เอาการ์ดอะไรวะอวยพรมาให้ การ์ดเก็ตวิลการ์ดมาให้ Huh. The news of my mother's accident seems to have spread quickly. A couple of people have already sent flowers. มีคนส่งจดหมายมาให้แล้วอะแสดงว่าข่าวไปเร็วมาก So many greetings and get well wishes. I think she's very active in the community, and she's probably got a lot of new friends here. Lots of different people have sent my mother cards. This one's signed P. Puck. Wait a minute. That's the mailman. เมลแมนส่งมาให้ด้วย The mailman signed it. So now I've got a sample. I think I could forge his signature really well. ผมนึกออกแล้ว ต้องไปใช้อันนี้แน่เลย ไปใช้ที่บ้านฟูลเลอร์ไออะไรวะเขาเรียกไลท์บ็อกอะรีบเล่นเลยมีเวลาน้อยยิ่งเห็นไลท์บ็อกเอาเหี้ยเอาเหี้ยไปดูดิ It works. หรือไม่ก็ปลอมเลย Okay, good.
I've got the มัน original. ไม่ต้องใช้ไลท์บล็อก I ไม่ต้อง guess ใช้ the signature is kinda half decent. ปุ๊บเสร็จนึกว่าแบบว่าต้องใช้แบบว่าส่องผิดส่องแล้วก็ปี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ต้องเซ็นเลยกดผิดที่ยังวะโอเค Hey, Rosie. How'd it What do work? you want? I wanted to pick up. Nope. So how did you manage to scare up the old fart? Yeah, I bumped into him in the town. You were lucky. Here, Fuller's photo paper. ได้แล้วฟูลเลอร์โฟโต้เปเปอร์ Much obliged. ขอบคุณครับว่าชาบลายแปลว่าปลื้มใจอ่ะรู้ไหมว่าอะไรไปฮะเอาฟูลเลอร์ฮะไปกันเร็วๆฮะห้องตัดต่อ I could turn the lamp. An A4 size package. Fairly heavy. Either it really is photographic paper, or it's full as dirty mags for the week. Ah, nice. 50 sheets of top quality photo paper. คิดว่าจะมีกระดาษล้างรูปเรียกว่านิตยสารลามกกันแน่เปิดมาเป็นกระดาษล้างรูปนะฮะ The sheet is lying in the frame. The distance of the lens from the paper seems fine for the picture to be projected properly. โอเคจัดที่เรียบร้อยก็ Then let's have a go. จัด The การ longer I เปิด leave เครื่อง the lamp on, the more contrast the picture gets. Let's try it. เช็ดสัก10 วิมานะ Okay, I think that's enough time. ปิดเองด้วยเหรอ แล้วก็เอามาใส่วัตถุดิบ The exposed picture has to be developed first. ต้องดีล Then it goes into the water bath afterwards. ทำไม่เป็นต้องไปดีวีลบก่อน The developer first has to be diluted. It's much too aggressive like that. อ๋อใส่ไปนี่มันเยอะไปต้องไดลูทมันโดยการ Great, just as it Okay. should be. A dish with about half an inch of diluted developer. เดานั้นนะใส่ชิ้นได้ยัง Ah, here we go. I have to take the sheet out as soon as it has the correct brightness. Too early, it stays too light. Too late, it'll get too dark. ต้องภาพขึ้นมาแล้วก็เอาออกเลยไม่งั้นมันจะมืดไปหรือสว่างไปไหนหน้าอ๋อมันคงมองไม่เห็นนะทำใหม่ได้ยังน่าจะมืดไปดูดิ Huh. The picture's got too much contrast มื and ด it's ไป too ใช้เวลา dark. เยอะไป I need to Okay. expose the paper less and the next time pull the paper out of the developer earlier. โอเคทำไม The sheet is lying in the frame. 10 วิมันปิดเองเปล่าลองดูดิ6 7 8 9 10 Okay, I think that's enough time. อ๋อเราต้องกดแต่ว่ามันนับเวลาให้แล้วก็หยุดทีนี้พอเราเห็นเสื้อเราเอาออกแล้ว หลายเรื่องนะสมัยก่อนเนี่ย Ah, here we go. มาแล้วเสื้อมาแล้วโอเค ชัดละ ลองดูได้เปล่า
กว่าจะล้างได้แต่ละรูปแบบก่อนไม่มีเครื่องล้าง Nope. The picture's got too much contrast and is too light. I need to expose the paper for less time and also leave it in the developer for a shorter less time time as for well. less time เอาไหมเฮ้ยเสียเวลาจริงไง The sheet is lying in the... Okay then, let's try again. I have to measure the exposure time exactly. Too short and there won't be enough contrast. Too long will give me too much. อ๋อเราตรงนี้นานไป4 5 6แล้วกัน Okay, I think that's enough time. คอนทราสต์เยอะไปเข้ามาแสงนี้มันมี2ขั้นตอนเนี่ยตัวนี้ควบคุมคอนทราสต์ตัวนี้ควบคุมแสงอ่ะสี Here we go. I have to take the sheet out as soon as it has the correct brightness. Too early, it stays too light. Too late, it'll get too dark. โอเคดูที่ได้แบบเมื่อกี้6 วิอ่ะน่าจะ5 วิดู Huh. The picture's got too much คอนทราสต์ contrast, เยอะไป but the brightness is good. brightness is good แล้ว I แส shouldn't ดงว่า expose the paper for so ตรง long. นี้เร็วไม่นานไปหน่อย The sheet is lying in the frame. The distance of the... Okay then, let's try again. I have to measure the exposure time exactly. Too short and there won't be enough contrast. Too long will give me too much. สีแล้วกัน Okay, I think that's enough time. เมื่อกี้สีได้แล้วเหลือแต่คอนทราสต์ Here we go. I have to take the sheet out as soon as it has the correct brightness. มาแล้ว Too early, it stays too light. Too late, it'll get too dark. โอเคเฮ้ยเมื่อกี้รูปมันไม่เห็นหัวเห็นหน้าเนาะตอนนี้เห็นแล้วกว่าจะล้างรูปเสร็จอะโบเลอร์กับพาพดีอะ The contrast is good and the brightness is right too. But the picture itself is garbage. I can't do much about that. คอนทราสต์ได้แล้วแสง Maybe ได้ some แล้ว of the แต่ other pictures are ภาพ better. ห่วยมากทำอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้ถ่ายเองไง Well, at least the exposure and development times seem to be right. I'll try it again. โอเคกี่โมงแล้ววะกี่โมงแล้วเดี๋ยวดูเวลาแป๊บนะ